Me kiidame, issand, et me võime tulla sinu ette siin, issand, me palume, ava meie kõrvad kuulamas su häält ja me tahame kuulata, issand, mida sa tahad kogudusele öelda ja isa, me täname, et issand, et su mõõk lõikab meid ja tükeldab meid ja me saame valmis Kristuse päevaks, kus ei ole kortsu ega plekki, olgu kiidetud su püha nimi, issand, võia mu huuli, issand, et ma ei eksiks. Ma väga palun, issand, ja kõikide huuli, kes tahavad veel rääkida, issand, ja me palume, et täida meid oma armastusega, me vajame väga-väga sinu armastust ja sinu lapsi hüütaksegi, et neil on armastus omavahel. Aamen. Nii. Ma võtsin õhtu, et ma lähen rahulikult magama, aga siis kell 1 äratas Jumal mind üles ja hakkasin kirjutama, kirjutasin kell 3 öösel. Muidugi, enne ma panin ühe kirja koha, et Jesaja 45:23, mis ei ole muidugi jutusega seoses, aga ikkagi see on Jumala sõna ja loen ette. Ma olen iseeneses vandunud, mu suust on välja tulnud tõde, tagasi võetamatu sõna. Minu ees peab nõtkuma iga põlv, kõik keeled peavad andma mulle vande. Üksnes issandas, nõnda öeldakse minu kohta, on õigus ja jõud. Tema juurde tulevad häbenedes kõik, kes on olnud tema peale vihased. Issandas saab õigeks ja auliseks kogu Iisraeli sugu. Aamen. Selle kirjakohaga algasin ja põhimõtteliselt sellega ka pärast lõppeb, sealt läheb edasi kogu Iisraeli sugu, et kes on Iisrael, keda me õnnistame. Nii. Ja mul hakkas nagu rullima, et vaata, et me elame siin lõpu ajal, kus kohas on igasuguseid eksiõpetusi, hukutavaid eksiõpetusi ja me peame nagu olema väga valvel, et me ei läheks kaasa igasuguste roosamann õpetustega. Ja on õpetusi, kus öeldakse, et Jumal näeb meid juba puhtana, veatutena, sest ta näeb meis Jeesust ja tema ristitööd ja pattu ta enam ei näegi. Vot siuksed õpetused on. Et kõik on risti peal kantud, et kui Jeesus sind vaatab, siis ta näeb sind, et sa oled niivõrd õige, et praktiliselt on siis pimedaks jäänud. On ju? Ja siin ei ole erinev, vaata, siin on kirjakoht, Roomas 122, siin ei ole erinevust, sest kõik on patu teinud ilma jäänud Jumala kirkusest ning mõistetakse õigeks tema armust päris muidu lunastuse kaudu, mis on Kristuses Jeesuses, kelle Jumal on seadnud tema veres lepitusohvriks usu kaudu, et näidata üles oma õigust sellega, et ta kustutas varem tehtud patud oma jumalikus sallivuses, et näidata üles oma õigust praegusel ajal, et tema ise on õige ja teeb õigeks iga ühe, kes usub Jeesusesse. Nii, ta kuusus, see tähendab, et kui sa teed edasi pattu, siis neid tuleb kahetsedes risti alla viia. Teatavasti Jeesus ütles, et kes kordab pattu pärast, kui talle andestati patt, siis võib asi hullemaks minna. Põhimõtteliselt on kirjutatud, me peame meelde jätma, ta kustutas varem tehtud patud, aga issand, et järgmised patud tuleb sul risti alla tuua. Varem tehtud. Kui sa Jeesule tuled, siis sa tunnistad, et sa oled patune, tunnistad oma patud üles, saad nendest õigeks. Nii, Johannes 5. Kes on see inimene, kes sulle ütles, näed, et ma tulen tagasi, et Jeesus ütles, et kes kordab pattu, siis asi läheb hullemaks. Kes on see inimene, kes sulle ütles, võtta kanderaam ja kõnni, Johannese 5:12. Aga tervenenu ei teadnud, kes see oli, sest Jeesus oli läinud kõrvale seal paigas oleva rahva hulka. Pärastpoole leidis Jeesus tema püha kojast ja ütles talle, vaata, sa oled saanud terveks. Ära tee enam pattu, et sinuga ei juhtuks midagi halvemat. Näed, haigus võib tagasi sul tulla. See on nii selgelt kirjutatud, et kui Jumal teeb su terveks, kas või ma ei tea, mis vähist või mis asjast, inimesed on saanud vähi tagasi. Sa oled pattu teinud, on hullemaks läinud asi. Et patt on
Siukene asi, näe. Siin on selgelt näha, et Jeesus ütles halvatule, et kui su patud on sulle andeks antud ja ta sai terveks, kuna patt on haiguste isa. Ja hiljem noomis Jeesus seda meest, et ta enam ei patustaks, muidu tuleb hullem häda. Teises kirjakohas mainib Jeesus, et kumb on kergem öelda, kas tõuseb ei kõnni või su patud on sulle andeks antud. Teate seda kirja kohta ka? Kui Jeesus ütles, et tõuse ja kõnni, sellega ta kuulutas kohe, et patud on andeks antud. Kui nüüd see inimene hakkas kõndima ja läks aga oma pattu edasi, siis Jumala sõna ütleb, et ta jääb uuesti haigeks või kui haigeks jää, siis tulevad tal kurjad vaimulisest selga. Et patt põhjustabki haiguse. Kui keegi tahab terve olla, siis ärge patuga semmige. Paljudele tulevad erinevad haigused ja need on enamus patu pärast, sest selgelt on kirjas, et patt toodab haigusi. See on Jeesuse oma sõnad. Jeesus ütles abielu rikkavale naisele, keda taheti kividega surnuks visada. Ega surnuks visata ühte naist, abielu rikkuja. Jeesus ütles talle, ega minagi mõista sind surma, mine ja nüüdsest peale ära tee enam pattu. Ta ütles seda, et ära enam seda tee, mida sa praegu tegid. Ma annan sulle, et mina ei mõista sind süüdi, aga ära enam seda tee. Jumal ütleb meile ka kogu aeg, ärge korrake oma patte. Ta ütleb meile siin, kui keegi käib kuskil tööl, no sellised mõtted tulid, siis on tal boss, kes maksab talle palka ja ta peab korralikult tööl käima ja austama oma palgamaksjat bossu. Põhimõtteliselt, kui ta on oma boss, põhimõtteliselt on ta oma bossu alluv. Oleme nõus, aine? Kui kellelgi on kuskil tööl, siis on kellelgi on boss, aine? Ja ta maksab sulle vast palka. Ja Jeesus ütles, tõesti ma ütlen teile, igaüks, kes teeb pattu, on patuori. Kes on palgamaksja? Niisiis, kes teeb pattu, selle boss on patt. Võt, hoopis teine boss. Ja ta on palka ja patt on selle inimese palgamaksja, see tähendab, et tulemas on palgapäev. On ju, iga kuu on palgapäev. Palgapäev, mil patt ja patustaja boss toob oma alluvale orjale palga, aga patupalk on surm. Saate aru? Ta toob see palga, täna on palgapäev, haiguspaluks, näed, siin sa said põletik. Kes tahaks sükest palka? Aga Piibel ütleb, patupalk toob meile surma. Võt, tänapäeva õpetused. Ei, Jumal ei näe pattu. Näeb küll, Jumal ei ole pime. Sest patupalk on surm, ütleb Rooma 6. Aga Jumal armu on igamine elu Jeesuses Kristuses meie issandas. Kui oleme Jeesuses Kristuses ja pidevalt, nagu siin vennaga rääkisin seal, et pidevalt oleme Jeesuse sõnas sees, vaata, ja kogu aeg hoiame oma mõtted Jeesusel ja siis ei saa viljastada patt. Sõitled kogu aeg, ma ei tee seda, tead. Mut on praegu vangi selle, mine vaata. Ei vaata, paned, ei lähe kaasa selle patuga. Mine vaata diskole, Jumal niikuinii ei näe. Siis tuleb õpetaja, hei, mis saasega mõni patt. Tulevad siuksed õpetajad ja õpetavad siukest jubedust. Nii, kui nüüd selle eksi õpetuse juurde minna, siis see eksi õpetus näeb visuaalselt välja nii, kui nagu Jumal näeb sind ilma patuta. Kui räigelt, ma räägin väga räigelt, seepärast, et muidu ei saa inimene aru. Näiteks inimene tuleb mõrva sooritamast. Jeesuse juurde kahetseb ja saab oma patu andeks. Ja siis näeb isa teda puhtana läbi Jeesuse verelepingu. Kõik on õige, on nii. Kui sa oled mõrvandud, roimar, ja lähed Jeesuse juurde ja kahetsed, sa saad selle patu andeks. Nii. Aga nüüd järgmine päev, see mees ei paranda meelt, läheb uus pattu. Nüüd järgmine päev on see poeg tuleb koju, on üleni verine, tapnud 2 inimest on juba selle õpetuse järgi, siis selle uue õpetuse järgi vaatab taevaisa Jeesust, kallistab verist seda poega ja ei näe tema verd kätel. See poeg siis küsib varsti isalt juba tukki. On nii ju?
issand, anna mulle, et rohkem mõrvata, sest ta on aru saanud, et ta isa ei tee patust väljagi, et isa on niimoodi ära pimestatud. Vaata, millised õpetused tegelikult liiguvad ringi, et ta näeb sind patust, et ta ei näegi enam sind, ta näeb ainult Jeesust. Siuksed õpetused on. Siis tõesti tuleb see, kuule, ma olen ju, me kõik oleme patused ja ilma jäänud ja ma olen ka patune ja ma räägin räigelt, on ju, et oled sa seal mõrvar. Ja siis sa lähed tõesti, isa, kuule, anna mu tukk, ma tahaks veel maha kedagi lasta. Sa ju ei näe seda, et ma maha lasi. Näeb küll. Ma tuun kohe kirjas kohast, et ta on väga hästi seda kõike. Selle õpetuse järgi on nii, et kui ollakse juurdunud armastusse, viinapuusse, siis selle puu otsa võivad kasvada viinamaride asemel sibulad, kurgid, küüslauk, kibuvitsamari. Sellest saab head teed, on ju. Selle õpetuse järgi selle, mis on. See kõik on normaalne, söödav kaup juurvili puu otsas ja isa ei näe ega saagi aru, et midagi on valesti. Selle õpetuse kohaselt. Juurvili puu otsas. See ei saa ju olla ju. Kuule, iga üks saab aru, et see peab olema ju mulla sees. Ja niimoodi noohitakse kristlasi eksi õpetusega. Aga Jumal ütleb, kui puu on hea, siis on viligi hea ja kui puu on halb, siis on ka vili halb, sest puud tuntakse tema viljast. Ja nüüd ütleb, et näed, teie rästikute sugu, kuidas te võiksite rääkida head, kui te olete kurjad, sest suu räägib, millest süda on täis. Eksituses olevate suust võib kuulda pidevalt korrutamist, et me oleme õiged, nüüd ei ole enam mingit uhka mõistu Jeesuses ja kontekstist välja võetuna. Ja ta ütles neile, teie olete need, kes ennast õigena näidavad. Vaata, kus, põhimõtteliselt, kui sa kuuled kogu aeg, ma olen õige, siis tead, mine selle inimese juurest ära. See, kes niimoodi korrutab, see ongi selles eksi õpetuses. Ja Jumal tunneb teie südant, sest mis on inimeste jaoks kõrge, on Jumalas jäledus. Kui sa oled tõesti õige, siis sa oled vaga. Nii, meie oleme Jumala tempel ja meil kästakse see tempel puhas hoida. Jumal aga näitas Eesekelile, mis Jumala laste südames peidus on ja käskis murda läbi südame ukse vaatama, mis toimub nende südames. Jumal teab väga hästi, mis meie südames toimub. Jeesusel ei ole, üks ütles isegi mulle niimoodi, et isal on roosad prillid ees. Ta vaatab läbi vereprillide ja näeb siin nii puhtana. Siuksed õpetused liiguvad ringi. Ei näe, ta näeb su patu väga selgelt, üliselgelt, mis su seal südames toimub ja patu palk on surm. Ja ta ütles mulle, inimese poeg, see on Eesekeli kirjas, murra nüüd läbi seina. Ma murdsin läbi seina ja vaata, seal oli uks. Ja ta ütles mulle, mine sisse ja vaata neid nurjatuid häbitegevuse, mida nad seal teevad. Jumal ütles Eesekelile, mine vaata, mis nad südame põhjas teevad seal. Siis ma läksin sisse, vaatasin enne kõiksugu pilte jäledaist roomajatest ja loomadest oli Iisraeli soo ebajumalad olid joonistatud seina peale. Südame seinad on joonistatud ebajumalaid täis. Siin ei ole kuskil kaugel vaja vaadata, kristlastel on ebajumalad kodus südames ja kodus ja riiluti peal ka veel. Ja nende piltide ees oli seisis 70 meest Iisraeli soo vanemaist ja nende keskel oli Jasaanas, Safaani poeg ja see iga ühel käes oma suitsutuspann ja lõhnav suitsupann tõusis üles ja ta ütles mulle, kas sa näed inimese poeg, mida Iisraeli soo vanemad pimedas teevad, iga üks oma kuju kambris. Sest nad ütlevad, issand ei näe meid. Näeb küll. Jumal näeb meid väga selgelt, meie kõiki muste plekke. Et need on mitmed jutlused on ütlen, me peame ennast puhastama. Mõnel ei olegi pattu praegu, kõik on korras. Aga me peame aru saama, et lollitatakse ära. Ja saad näha veel suuremaid häbitegevuse. Siis ta viis mind issanda koja värava suhu, mis oli põhja pool ja vaatas, seal istusid naised, nuttes taga tammust. Kristlaste seas nutavad taga, kui mingi ebajumal ära võetakse käest. Ja ütles mulle, kas sa näed inimese poeg,
saad näha veel suuremaid häbitegusid kui need, siis ta viis mind issanda koja sisemisse õue. Ma räägin, issanda koda oleb meie. See on inimese südames toimuv. Kristlaste, Iisraeli, me oleme vaimne Iisrael. Eeskotta altari vahel oli umbes 25 meest, neil oli seljad issanda templi poole, näod ida poole, kummardasid päikest ida poole. Mis toimub üldse kristluse ihus? See on selge pilt, mis siin toimub. Osad on uuesti sündimata ja süda on must. Kas sa näed inimese poeg? Kas Juuda soolame pähe neid häbitegusid, mida nad siin on teinud ja nad täidavad maa vägivallaga ja ärritavad mind veel rohkem. Vaata, nad pistavad viinapuu väät endale ninasse. Kui ma vene aja mees olin seal ja siis ei olnud need ninarõngaid. Aga nüüd on igal pool ninarõngad, täitsa nagu lehmad käivad ring. Siin on kirjutatud, miks topid endale ninarõnga? Kristan ei topi endale ninarõngaid ninna. No tundub küll, aga näed, ja Jumalale ei meeldi see ninarõngas. Paljudel kristlastel on ninarõngas, istub ninas. Ma olen ise ka tähelepanu, ma ütlesin, mulle ei meeldi. Ja veel totoveerivad ja mida veel. Asi on selles, kui su süda on must, siis on varsti nahka must, sinine. Sinna sa hakkad kohe totoveerima. Ja võt see ongi seal. Ja vaata, Jumal ütleb, et oma tulises vihas mu silm ei kurvasta, ma ei anna armu. Kui nad hüüavad mu kõrvu suule häärega, siis ma ei kuule neid. Meil on veel armu aeg, meeleparandusaeg, tulemas on talleviha on tulemas. Meil on praegu armu aeg, kus me saame enda meelt parandada ja vaadata, kui kellelgi on seal ninarõngas, siis kirja koht viia, et Jumalale ei meeldi see. Ja asjad korda saada, et igasugused, me ei saa vait olla, seepärast, et Esekelis ütleb ka seda, et kui sa näed venda patustamas ja sa ei noomi teda, siis verd nõutakse sinu käest. Sa oled süüdi, kui sa ei kutsu korrale oma venda või ju tee. Eks te tea, et te olete Jumala tempel, ütleb 1. Korintuse uus testament. Teie sees elab Jumala vaim. Kui keegi rikub Jumala templi, siis Jumal rikub ka tema, sest Jumala tempel on püha ja see olete teie. Ärgi üksku ennast petku, kes teie seas tundub endale targana selles maailmas, see saagu narriks, et targaks saada. Jumal ütleb väga selgelt, et kui meie anname oma südames maad maailma meelsusele, siis Jumal annab hoogu juurde. Rikub ära meid. Näed, et see on meie otsustada, kas me toome pühad olla või ebapühad. Jumal ütleb, valisid selle. Ta ütles samamoodi Juudasele, mine, andis veel leiba ka. Jeesus verd ka. Mine ja tee kähku, hoogu juurde. Mine nüüd ruttu, 30 kopikat ootab sind seal. Siis kui ta selle asja juba ära oli teinud, siis on tagasi on võimalik vaadata, kuigi ta tahtis kahetsedes viia. Täpselt selline samasugune olukord oli ka Eesab, kes müüs oma esmasünni õigus ära. Ta pisaratega otsis, nagu Juudaski, meeleparandust ei leidnud kohta. Arvati kõlbmatuks, nagu Juudas. Need on näha, et need inimesed on võtnud pühadust liiga lõdvalt. Ja see on pühadust, meil on käsk pühadust täiustada Jumala kartuses. Jumala kartus on kurja vihkamine. Kui sa vihkad kurjust, igast ropusuud, siis oled sa õigel teel. Ja ega see ei ole käsumeelsus, et ma pean. Ei ole põlved maha, issand, aita mind. See ei ole niimoodi, et ma pean, sa ei saa ise mitte midagi, ilma Jumalata sa ei saa mitte midagi, isegi meelt ei saa parandada. Aga see valiku pead südames sina tegema. Jumal koputab su ukse peale, avama pead sina. Nii, ja kes valib maailma, sellele maailm ka antakse, ise asi on, kas sealt enam tagasiteed on, teatavasti Juudasel ei olnud tagasiteed, ma sain armu.
ma 10 aastat olin ilma Jumala vaim jättis mind maha. See oli metsik, ma ei soovi mitte kellegile. Ma olin ju surnukuuris. No. Seda ei tasu ära minna Jumala raja pealt. Et kui me oleme juurdunud armastusse, siis seda on näha ka viljast. Armastuse juures sa oled, siis ei saa ju seal kasvada mingisugune teine vili. Seal on Jumalale meelepärased viljad. Ja armastuse tegusid, et näed seda ja teist ja aitad seal, näed hädaolijast. Ja Jumal valis näiteks laitmatu seaduse tundja Sauluse. Ta valis selle mehe, ta oli laitmatu. Saulus ütleb enda kohta, ma olin laitmatu. Vot. Ja ta tegi ta oli põhimõtteliselt ja veel mõrvar, ütleme, laitmatu, seepärast, et ta võiski kibidega seadus järgi seadus lubas. Ja ta pööras selle mehe Pauluseks ja tema tõi Vanast Testamendist välja lootuse. Tema tõi lootuse välja. Juudamaal armastati tapmist rohkem kui armu, sest kui Jeesus pakkus kellegile tervist, vabanemist, lohutust, rõõmu, süüa ja nii edasi, hakkasid variserid kive korjama ja et teda surnuks visata. Stefanos paljastas juutide südame olukorra. Stefanos oli prohvet, ta paljastas juutide südame olukorra, ta ütles, te olete sellised. Ütles tõde. Te tapsite Jeesuse, kes äratati surnust, ütles ja kohe visati ta kividega surnuks selle eest, et ta ütles tõde. Ka tänapäeval, kui keegi ütleb kellegile tema südame olukorra, siis kogutakse kive. Tänapäeval on ka. Kohe kurjaks, kuidas sa mulle ütlesid? Kes sa selline oled? Kuidas sa ütlesid? Mina. Kogutakse, süüdistatakse kohtunikuks. Vaata, see on nii levinud. Sa oled kohtunik. Sa ütlesid mulle selle. Täpselt ma vaatasin seda variserid on ka. Kohe, kuidas sa mulle ütlesid? Ja see, sa oled kohtunik, sa tulid siin pindu otsima endal seal palk ja igased kirjakohad tulevad kohe. Sellepärast, et su süda on must, inimene paljastab su südame, sa tahtsid kohe nüüd suruda taskusse patt tagasi. Sa ei tahtnud, et sind paljastatakse. Me peame tahtma, et meid paljastatakse. Kuid ei panda tähele seda, et prohvet on koguduse silm. Tead seda, et prohvet on koguduse silm. Tema on see, kes vaatab. Ja koguduse silm on ka vaimude eristus. Vaimude eristus on and, see on püha vaimu and, see eristab ära kurja ja hea ja ta oskab sulle lihtsalt öelda. Ta ei tule sulle nii, ta ütleb, et kuule, asjad on sellised. Prohvet on, kellel on and paljastada südameid. Prohvet paljastab südameid. Kohe on kirja kohas, ei ole minu sõna, nagu on kirjutatud. 1. Korintase 14. Kui nad aga kõik kõneleksid prohvetlikult ja sisse astuks mõni uskmatu või kõrvalseise, siis kõik tooksid esile tema olukorra ja arvustaksid seda. Siis saaks avalikuks, mis on varjul tema südames ning nõnda ta heidaks silmili maha ja kummardaks Jumalat ja tunnistaks, Jumal on tõesti teie seas. Näed, kui prohvet on. Ja tegelik tulemus peab olema selline, mitte kivi korjamine. Sa avastasid mu patu, halleluuja. On tegelikult ju. Palju on siuksed halleluuja, kui pat kellegi avastatakse. Paljud inimesed ütlevad halleluuja. Ja, aga tegelikult peab, näed, siin ütleb niimoodi, nad silmili maha, halleluuja, ma sain vabaks praegu, prohvet, sa panid praegu nii hästi maksaka. Oi, kui hea maksakas. Vot see on nüüd see, mis tegelikult siin on kirjas, kui prohvet tuleb ja ütleb, aga kui sa nüüd ei ole selline, et sa kummardad maha ja ülistad Jumalat, siis sa oled variser, siis kogud kive. Siis sa oled juba habemikkude seas, kui sa ei ole nõus sellega.
vanasti prohvetitel ei läinud hästi, loeme piiblis, pooleks saetud prohvetid, pooleks saetud, kividega surnuks visatud. Jesaja saeti puukoores väga mõnitavalt pooleks. Vanasti prohvetil ei läinud hästi. Jeesus ja kaasa arvatud tema jüngrid, ka ilmutuse raamatu tunnistajad, kes on ilmutuse raamatud, ootas ja ootab see surm Jeesuse nime pärast. Kas keegi tahab veel kristlane olla? Surm ootab ees. Surm. Kes oma elu leiab, see kaotab selle. Saad 666 märgi. Siin on kohe, arvestage sellega, kui keegi tahab, me peame sellega arvestama, et saatan tuleb ja ütleb, et võta see märk ja siis tulevad õpetused ka, valeõpetused, et võta see 666 märk, et sa saad ikka poodi minna ja Jumal su nõtrust teab. Ja et küll see saab hakkama, ta tõmbab siit välja. Jumal oma sõna tagasi võtab, ütleb, kes selle märgi võtab. See saab viha, talle viha, ta saab sellise viha aluseks ja talle ööd ja päevadele piinatakse päevlis. Ja see on see viimane asi, mis Jumal paneb inimese läbi katsuma. Ma mäletan, et ühest raamatus ma lugesin, et see oli, ühes usuraamatus oli tõesti sündinud lugu, et sõja ajal rivistati seina äärde uuesti sündinud kristlased ja kooriti paljaks ka veel, nagu Jeesus oli tappa ja siis hakati neid maha laskma seina ääres, ja püssid käest nagu seina ääres. Ja siis öeldi seal, et salake Jeesus, siis jäeti ellu. Ja üks nende seas, kes seal alati oli, mina salgan, siis tule siia. Ja siis tuli siis sinna ja siis üks püssimees võttis riided sellest maha ja andis selle püssid alla, ütles, et üks koht praegu taevas vabanes, läks ise seina äärde. Ja siis lasti need kõik mehed maha ja siis see mees, kes arvas, et ta pääseb, see mees ütles talle niimoodi, et kui sa nii lihtsalt oma kuninga ära andsid, siis sa annad ju mind üles, lasid maha. See on pettus. See on pettus, ärge mõelge, et kurat teid ellu jätab. Ta on ju valede isa. Seal ei ole niimoodi, et sa saad kuskilt midagi. Need inimesed, kes Vene ajal olid ka seal taga kiusasid, Vene ajal andsid inimesi, ma ise tean, Vene ajal andsid inimesi sinna asumisele ülesse, panid kitsa seal, koputajad. Mis nendega juhtus? Lõpus ma vaatasin, nad olid kõik Pääsküla prügimäel. Nad külvasid ja lõikasid, nad olid ennem suured parturgid ja suured ninad. Seal isegi üks saade tehti, kui Pääsküla prügimägi oli, enam ei ole seda Pääsküla prügimägi. Ilusti elasid seal. Ja, kes olid need samad? Prügimäele oli nende koht. Ja siis, kui seal küsiti nende käest, mida te seal tegite seal, et siis nad kõik suurustasid, kui kõvad parskoolid nad olid ja nii ja naa, kus nad olid, kes oli seal kooloosi esimees ja kõik, mis nad seal olid. Võt! Natukene aega said tunda seda ülbust ja lühikest aega ja nende elu lõppes prügimäel. Võt! Ja eksiõpetajad valmistuvad kogudust lodevusele. Arvest sellega, et meid hoiatatakse, et vaadake, et keegi teid ei eksita. Jeesus ütleb, et vaadake, et ei eksita, vaadake, ei eksita. Nad õpetavad ja valmistavad kogudust lodevusele patu suhtes, unele, igasugusele soosingule, küllusele, rahaaukudesse ja lõpuks veel 6 märgi vastuvõtmisele ka. Et need on sellised soosingu jutlused ja kõik läheb hästi ja nad ei valmistu inimest sellele suremisele. Nad ei valmistu seda, et arrad ei pääse, et sa pead saama tugevamaks Jeesuses. Et taga kius tuleb. Meil see vaimu väljavalamine, mis nüüd viimane pühavaimu väljavalamine on. Me peame aru saama, et kõik Jeesuse jüngrid peale ühe, kõik tapeti.
keegi ütlenud, et Peetrus, sa saad miljonäriks. Me peame aru saama, et õige evangeelium on selline, et kiusati taga. Paulusel löödi pea maha. Et me siseneme sellesse aega, kus kohas Jeesus ütles väga selgelt, et tuleb suur ärataganemine. Suur ärataganemine. Vot. Ja siis on kindlasti keegi, kui teised taganevad, Peetrus ütles, et mina ei tagane. Peetrus ütles, võtta niimoodi. Juba kolm korda salgad ära, kukk kire peale, et sa 3 korda ära salanud. Võt sellised tulevad ka, et mina mitte. Mina küll niimoodi ütleme, et issand on minu lootuse jõud. Jumala sulane valmistab lambaid valvsusele, julgustab pühitsusele. Võt sellised õpetused olema. Julgustab pühitsusele, julgustab lootusele, kindlustab tõotustele, et meid ei hülga ka jäeta maha. Lootma Jumalale, kes meid toidab, kui käib nälg ringi. Need hobused, mis tulevad, üks hobune on nälg. Me ei pea nälga nägema, kui me teame, et taevamannaga toiditakse. Lootma Jeesusele, kui enam osta müüa ei saa. Valmistab ette oma rahvast surema oma usu pärast. Praegu juba surevad usu pärast, surevad juba praegu märtrite hääl. Vaata, üks käis siin, üks mees, kes oli surmasuur. Ja surema usu, valmistab ette oma rahvast surema usu pärast, mis saab suure palgapäev tuleb. Julgustab mitte loobuma ega taganema hukatuseks, nagu on kirjutatud. Aga meie ei ole need, kes taganevad hukatuseks, vaid need, kes usuvad ja päästavad hinge. Usk on loodetava tõelisest nähtamatud asjade tõestus. Ja meie viljad peavad olema sellised, kui sellest juurest võtta. Surmapuu viljad, vaata. Me peame aru saama, millised on surmapuu viljad. Ja siit me saame vaadata, kas endal on mõni siuke vili puu otsas rippumas, siis tuleb sellest lahti saada. Kui aga vaim juhib teid, siis te ei ole seaduse all. Lihaliku loomuse teod on ilmsed. Need on, nii, siin on nüüd see teemaite nimekiri, kellega koos tööd teed, siis on viljad sellised. Hoorus, rüvedus, kõlvatus, ebajumala teenistus, nõidus, vaen, riid, kiibus, raevutsemine, isemeelsus, lõhed, lahknemised, kadetsemine, purjutamine, prassimine ja muu sarnane, mille eest ma teid hoiatan, nagu varemgi olen teid hoiatanud. Kes midagi sellist teevad, ei päri Jumala riiki. Ta ütleb seda usklikele. Ma mäletan, et Wilkerson kirjutas raamatu Rüüpavad pühakud, siuke raamat on. Nina täis preestrid, rüüpavad pühakud täitsa olemas, kes tõmbavad, kes joovad. Ka siin Eestis ma kuulsin, on rüüpavaid pühakuid. Et kui sa siin nimekirjas loe kodust läbi 5, Galatastele 5.18, siis sa oled surmateel. Paranda kohe meelselt, sa oled surmateel. Ei näe Jeesus sind ilma nende pattudega. Kui sa hoorad, Jeesus vaatab, siis sa oled hoor. Ei, ma näen Jeesus siin, ma praegu seda hoorust ei vaata. Näeb ilusti, et sa oled hoor. Kui sa oled ilusti, puu otsas on näha see vili, mis seal on. Ja siis on inimesed, kes on Jumala tõe vahetanud vale vastu. See on Roomastel 1. Näed, on jälle kristlased. Nad on Jumala tõeses olnud, aga vahetanud vale vastu. Kõrvakõdi, õpetavad kõrvakõdi, nad on vahetanud selle vale vastu. Ja nüüd ütleb, näed, mis siis, kui nad on vahetanud vale vastu, mis puu otsas kasvab. Kasvab selline vili. Nad on, Roomastel 1, nad on tulvil igasugust ülekohut, kurjust, ahnust, tigedust, täis kadedust, tapmist. Tappini ei ole ainult see, et sa tapad kellegi inimese maha. Tappini on see, kui sa oled venna vihka ja kui sa venda vihkad, et sa tappja. Seal käed on vere peal, verised. Tapmist, riidu, kavalust, kiuslikkust, nad on keelekandjad, laimajad, Jumala vihkajad, julmurid, ülbed, kelkijad, halva peale leidlikud, vanematele sõna kuulmatud, mõistmatud, truudusetud, leppimatud, halastamatud. Nüüd ütleb, kes küll teavad Jumala käsku. Nad teavad ka.
Et need, kes selliseid asju teevad, on surma väärt. Nad teavad seda oma ajudes. Kuid nad ei tee seda mitte üksnes ise, vaid tunnevad rõõmu, kui teine ka seda teeb. Sellised inimesed on ka kristlaste seas. Nendega koos olla ei tohi, muidu muutud samasuguseks. Õllejoojad on õllepundis, viinajoojad viinapundis, vargad vargapundis, hoorajad diskoteegis koos ja nad võivad kristlased seal olla. Ja siin on küllalt on kristlased, kes käivad ööklubides ja siis on palvetatud välja. On palvetatud ööklubist välja inimene. Marko teab ise, palvetas sealt välja ühe. Kristlane ööklubis. Kui sa oled ööklubis, oled sa põrguteel. Sa ei saa minna taevasse, mitte mingil juhul, ei tasu ennast lollitada. Nii, ja armastuse viljad, elupuu viljad on teistsugused, nüüd peab vaatama sihukest vilja. Aga vaimuvili on armastus, rõõm, rahu, pikk meel, lahkus, headus, ustavus, tasadus, enesevalitsus, millegi niisuguse vastu ei ole seadus. Näed, siin ütleb Jeesuse Kristuse omad. See on ütleb, kas sa oled kuradi oma või Jeesuse Kristuse omad. Jeesuse Kristuse omad on oma lihaliku loomuse ristile löönud koos kirkede ja himudega. Nad on selle risti peale, nad ei taha mitte mingit pistmist. Nad ei taha mingit pistmist selle asjaga siin. Nad vihkavad seda pattu, kui mingi patt tuleb. Need teemonid lendavad ringi ja toovad sulle kotiga igasuguseid patte silme alla. Ja sa vihkad, sa ei taha seda. Jumal ütleb ka, et seal samas kirjas edasi, et kui me elame vaimus, siis käigem ka vaimus. Ärgem olge auahned ja üksteise ärritajad ja kadestajad. Nii. Ja veel on armastuse viljad. Armastus on pika meelega. Armastus hellitab, ei ole kade. Armastus ei kelgi ega oople, ei käitu näotult. Ta ei otsi oma kasu, ei ärritu. Ta ei jäta meelde paha. Tal ei ole rõõmu ülekohtust. Ülekohtun on see, kes sõna moonutab. Tal ei ole selle üle rõõmu. Ta rõõmustab tõe üle. Näe, issanda sõna üle ta rõõmustab. Ja, ta rõõmustab, et tõde on jälle räägitud. Ja ta lepib sellega, mis Jumala sõna on rääkinud, usub seda kõike ja loodab selle, mis Jumala sõna on andnud meile lootuse. Me usume sellesse, et meid tehakse puhtaks ja kasitakse puhtaks ja ma just mõtlesin, et mina küll sükene ei taha pulmalauda minna, et olen pulmalauas ja kohe kahvel ja nuga seal kohe ette hakkan juba seal lõikama praadi ja siis tuleb ingel ja tõstab sind pulmalaua tagant välja. Me näeme siukseid pilte seal. Kui karm on. Jah. Seal on kirja koht, et pulmalaua tagant häbistatakse ära. Keegi see kõik on juba seal. Ja mehel võib-olla on juba nuga kahvel käes juba lõikab pekki. On ju? Ja seda ja siis tulevad inglid ja võtavad üldse, kus see pulmarõõbas on, sa tulid ilma pulba rõõmata praegu siia, inglid võtavad ja viivad minema sealt. See on väga karm kirja koht. Sellepärast ma mõtlesin natuke ise keskis, et kui juba lauani välja lähen, siis ma olen ei hakka näppima ühtegi kahvlitega nuga. Ainult poletan issand alasta, las inglid käivad vaata laua taga ringi ja siis et seal nalja ei ole, et meid ise sealt välja ei tõsteta. Et need, kes enese arvavad seal seismas, vaadake, et ei lange. Ja, et saaks jah, et kas ma nüüd ole, et see on see asi, et see on ka vaata see et sa pead, et kas oled päästetud ja et pannakse nagu uskuma, et ma olen päästetud ja kindlasti olen päästetud ja päästetud, kuigi tegelikult see kiri ütleb, et me ei päästetakse. Ja sa saadki. Ja tegelikult meid päästetakse täna, homme, ülehomme, nii kui lõpuks ära päästetakse. See kreekakeelne sõna on jätkuv tegevus.
Iga päev päästetakse sind olukordades. Kurat tuleb siit ja sealt ja sa päästetakse sind sealt. Ja lõpuks päästetakse ära. Lootus ei jätta häbisse. Siis, kui Jumala armastus on sinu sisse valatud, siis see ei jäta. See juhib sind õiguse rööbastesse. Teate, tegelikult ei ole üldse raske. Kui me vihkame pattu, siis Jumala vaim ka puhastab meid. See ongi see asi. Jumala kartus on kurja vihkamine. Kui me kurja vihkame, siis Jumal ütleb väga hea ja tuleb sul appi ja sa saad igasugusest jamast lahti. Siin oli meil ka küsimus, et keda õnnistada, vaata ja keda mitte, vaata. Ja. Ma loeks nüüd natukene seda siis ette, vaata, mis seal on. Et keda õnnistada, kõik pole taevalised juudid. Kõik pole taevased juudid. Taevased juudid on Jakobi sugu. On need, kes on kohtunud ja võidelnud Jeesusega ja on võitnud, nemad on vaimne Iisrael. Me õnnistame vaimset Iisraeli, need on Japokis käinud. Ja Iisraeli maad õnnistame, sest sinna tuleb Jeesus tagasi Õlimäele, see on kirjutatud. Ja taevane Jeruusalemm, meie ema, kus me oleme kodanikud ju praegu kirja juba pandud, tuleb kuningalinn, talle pruut mõrsja tuleb sinna maha, sellepärast me õnnistame seda maad. Ja ma loen siin, aga see pole nõnda, et Jumala sõna oleks läinud tühja. Ei ole ju need, kes pärinevad Iisraelist veel Iisrael, ega ole kõik Abrahami lapsed. Sellepärast, et nad on tema järglased, vaid on öeldud, et sinu sugu loetakse Iisakist. Vaata, Abrahami, mitte Iismaelist, vaid Iisakist. Et selles mõttes, et kui me õnnistame, siis me õnnistame seda sugu, mis on Iisakist. Ja Abrahami sugu, aga see on see Iisakist, nagu öeldakse. See tähendab, mitte lihased lapsed ei ole Jumala lapsed, vaid tema sooks arvatakse tõotuse lapsed. See on tõotuse sõna, ma tulen tagasi, see on samal aastaja paiku ja Saaral on siis poeg. Ent mitte ainult temaga, vaid ka Rebekaga oli sama lugu, kui ta jäi lapse ootele meie esiisast Iisakist, sest tema kaksikud ei olnud veel sündinud ega teinud midagi head ega halba, et valikule põhinev Jumala kavatsus jääks püsima, mitte tegude, vaid kutsuja pärast öeldi talle, suurem orjab vähemat. Nagu on kirjutatud, Jakobit ma armastasin, Eesavit vihkasin. Jumal ütles seda, me ei õnnista Eesavi sugu, Jakobi sugu, uuesti sündinud kristlaste sugu. Mis me siis ütleme, kas Jumala juures on ebaõiglust? Mitte sugugi. Ta ju ütleb Moosesele, ma halastan, kelle peale ma halastan ja heidan armu, kelle peale ma heidan armu. See on selline koht, kui meie peale armu on leitud. See on tema otsus leita meile armu. See on selline, see on niuke tänukoht. Nõnda siis ei sõltu see inimese tahtest. Näe, inimese tahtest, kui sa tahad kedagi päästa. Ma lähen nüüd sinna ja tänna või saadan igale poole, lähen tunnistama seal. Ei ole. Inimene ei saa. Meid tõmmatakse. Ega pingutusest, vaid Jumalust, kes alastab. Ta ütleb ju pühakiri Vaaro kohta. Just selleks olema sind üles äratanud, et sinu juures näidata oma väge ja et minu nime kuulutaks kogu maal. Niisiis ta alastab kellele tahab ning kalgistab, keda tahab. Nüüd sa ütled mulle, miks ta siis enam ette heidab? Kas ta saab vastu panna? Kes saab vastu panna Jumala tahtmisele? Inimene, kes sa õigupärast oled, kas sa tahad Jumalaga vaielda? Ega siis savi nõu ütleda voolijale, miks sa mu nõnda oled teinud? Või kas pole potisepal meelevalda savi valistada samast segust üks auliseks, teine autuks tarbeks? Eks Jumal tahtes näidata oma viha ja teha tuntavaks oma väge, on suure pikameelsuga talunud vihanõusi, mis olid valmistatud hukatuseks ja teinud seda selleks, et ilmutada oma kirkuse rikkust armunõude vastu, mis oli tal juba enne valmistanud kirkuseks. Nende hulka on ta ka kutsunud meidki, mitte üksnes juute, vaid ka paganate seast, nõnda nagu ütleb Hosea raamatus. Ma hüüan rahvaks seda, see on paganatele, keda ei olnud mu rahvas, armsaks seda, kes ei olnud mul armas. Ja siis sünnib, et igas paigas, kus öeldi, teie pole minu rahvas,
et seal hüütakse neid elava Jumala poegadeks. Ja Jesaja hüüab Iisraeli kohta. Kui Iisraeli laste arv oleks mereliiv, siiski pääseksid neid vaid riismed, sest lõplikult ja kiiresti teeb Issand tõeks oma sõna maa peal. Ja nõnda on ka Jesaja öelnud, kui vägede Issand poleks meile jätnud seemet, oleksime Soodom ja Gomorra sarnaseks saanud. Siin on väga selgelt aru, keda me õnnistame. Me ei saa õnnistada seda, keda Jumal on juba neednud. Jumal valib seda, keda ise tahab. Ei ole ju juut see, kes seda on seda väliliselt. Vaata, me peame aru saama, kui sa juuti vihkad, siis sa vihkad ise ennast. Jeesus oli juut. Juudi vihkaja vihkab ise ennast. Aga nüüd vaatame, kes on see juut. Näe, ei ole ju juut, kes seda on väliselt. Ümberlõikamine ei ole see, mis on väliselt ihu küljes, vaid juut on see, kes on seda sisemiselt. Ja õige ümberlõikamine on südame ümberlõikumine, mis toimub vaimu, mitte kirjatähe varal. Niisugune saab kiituse mitte inimeselt, vaid Jumalalt. Näed, juut on see, kes on uuesti sündinud. Need, kes autokummidega käivad seal ringi, nad ei ole uuesti sündinud. Nemad ei ole Jumala vaatepildis need juudid. Jeesus oli juut. 2 jüngrit olid juudid. Uuesti sündinud inimene on juut, õige juut, ütleb Piibel. Aga ma räägin teile, nagu näed, siin ütleb veel, et arusaadavalt. Aga ma räägin teile paganatele, kuna ma olen paganate apostel. Austan oma ametit, ehk ma saan kuidagi teha kiibaks neid, kelle veresugulune ma olen, ning mõned nende seast päästa. Sest kui juba nende kõrvale heitmine on maailma lepitus, juutide kõrvale heitmine, mis siis on nende vastuvõtmine muud kui surnust üles tõusmine. Aga kui uudsevili on püha, siis on ka taigen püha. Kui juur on püha, siis on ka oksad pühad. Kui nüüd okstest on mõned ära murdunud ja sina kui metsõlipuu oled nende asemele poogitud, sa saad osa õige õlipuu mahlakast juurest, siis ära hoople okste ees. Meie ei saa hoobelda juutide eest. Nende väärtegu tõi meile pääste. Tänu Jumalale, et nende juutidelt. Näe, kui sa hoopled, siis pea meeles, et sina ei kanna juurt, vaid juur kannab sind. Sina võib-olla ütled, vaata, võib-olla oksad on ära murdnud, nemad lõid ära murdunud, et mind asemele pookida. See on hooplemine. See on, kurat tahab, et asjadest aru ei saa. Ja õige küll, nemad on ära murtud uskmatuse pärast. Sina aga püsid usu läbi. Selle juure küljes saab püsida ainult usu läbi. Ja ta ütlebki, et ära mõtle kõrgilt, vaid karda, sest Jumal ei säästnud loomulikku oksi. Ega ta siinki säästa. Sa vaata need, kes lähevad sellele vastu seal. Me peame hoopis tänulikud olema, et me selle juure küljes oleme. Seepärast, et ta meidki säästa. Meid võib ära lõigata sealt otsast. Mina ei taha. Ega siinki säästa. Vaata siis Jumala heldust ja karmust. Karmust küll nende vastu, kes on langenud. Heldust aga sinu vastu, kui sa jääd heldusesse. Müdu raiutakse siinki maa. Meil peame heldusesse jääma. Ka nemad, kui nad ei jää uskmatusse, näed, et sealt kutsutakse veel kedagi uskuma. Poogitakse puu külge, sest Jumal suudab nad jälle tagasi pookida. Kui keegi uskmatusesse jää, kui nad hakkavad Jeesust uskuma, tohutu kogus hakkab Jeesust uskuma. Ja poogitakse tagasi, sest ja meie ju ei tea, kes see poogib. Me ei tea täpselt, sina poogid, sind ei poogita. Meie sealt ei tea, seal on kogus. Vastav kogus. Sest kui sina loomu poolest metsõlipuu oks oled sealt ära raiutud ja loomu vastaselt poogitud vääris õlipuu külge, kui palju enam siis loomu poolest sinna tagasi kuuluvad poogitakse oma enese õlipuu külge. Vennad, ma ei taha, et teil jääks teadmata saladus, et teie poleks enda meelest targad, et Iisraelil on osaliselt tulnud paadumus, kuni paganate täisarv on sisse. Täiskogus on sisse astutud. Praegu on nii kaua ja praegu paganate arv, kui täis saab, läheb armi juutidel tagasi. Ja paganate uks on lukus siis rohkem enam keegi Jeesuse juurde ei saa.
pole võimalik. Kas inimesed läks minema või? Märjumul või? Ei kannatanud Jumala sõna, liiga tahke sõna. Ja ja no ühesõnaga see ongi vaata, räägida siis osad tahavad kuulata, osad mitte vaata, seepärast, et eriti veel kui patt on hästi suures sees, siis ei saa kuulata. Siis, mis seda öelda, palun patune. Nii, nad, vähe ajaval, ja. Et Iisraelile on osaliselt tulnud puadumus kuni paganate täiskogul sisse asunud. Ja nõnda pääseb lõpuks kogu Iisrael. Tead, Jeesust ei tahetud ka kuulata. Kohe kivid välja. Tegelikult pead lõpuni ära kuulama. Ja pääseb lõpuks kogu Iisrael. Näete, kogu Iisrael ei tähenda need autokummilised. Kogu Iisrael tähendab need, kes on uuesti sündinud. Iisrael on uuesti sündinud Jakobi sugu. Jakob oli öeldi, et sinu nimi järgu olgu enam Jakob Petis, vaid Iisrael, uuesti sünd. Kogu Iisrael tähendab, Pauston ütles väga hästi, et vanastes testamenis öeldi niimoodi, et kogu Iisrael oli issanda ees. Ei olnud, seal olid esindajad ainult. Ja tegelikult läksid sinna mingisugused esindajad. Ja näed, et lõpus pääseb kogu Iisrael, see, kes on uuesti sündinud, nagu on kirjutatud, Siionist tuleb vabastaja, tema kõrvaldab Jakobist Jumala kartmatuse. Näed, jälle Jakob, kes käis seal uuesti sünnikohas Japokis Jakob. Ei ole räägitud teistest inimestest ja Iismaist. Jutt on Jakobist ehk uuesti sündinud esiisa juurest. Ja see on nüüd see tõotus lapsest. See on see, et usu issandasse Jeesus, siis pääseb sina pereks. Sina usud, sina oled meesterahvas, siis sinu pere hakatakse samamoodi armastuse niitidega pääsma. Ja ta kõrvaldab Jakobist Jumala kartmatuse. Jumal teeb seda. Ja see on minu leping nendele, kui ma kustutan ära nende patud. Evangeeliumi poolelt vaadates on nad küll Jumala vaenlased teie heaks, aga valiku poolest vaadates on armastatud esiisade pärast. Jumal ei kahetse oma armuandjaga kutsumist, sest otse kui teie tol ajal olite Jumalale sõnakuulmatud, nüüd on aga teie peale nende sõnakuulmatuse tõttu halastatud. Nõnda on ka nüüd nemad muutunud sõnakuulmatuks teie osaks saanud halastuse pärast, et ka nende peale halastataks. Sest Jumal on kõik inimesed kinni pannud sõnakuulmatuse alla, et kõigi peale halastada, ostada Jumala rikkust ja tarkust ja tunnetust ja sügavust, ei suudeta uurida tema kohtumõistmisega, jälgida tema teed, sest kes on ära tulnud issanda meele või kes on olnud talle nõuandjaks või kes talle midagi enne on andnud, et talle tuleks tagasi anda. Jah, temast ja tema läbi, temasse on kõik, temal olgu au, kirkus igavesti. Aamen, see on Rooma 11. Et ühesõnaga, meie õnnistame Jakobi sugu, õnnistame Jeruusalemma, sellepärast, et sinna tuleb taevane Jeruusalemma alla, meie ema, kus me oleme meie linn, kuhu me õnnistame sellepärast ja õnnistame seda maad ja me õnnistame Jakobi sugu ja ma tahan öelda, et juudi vastasus on väga karm seal selles taevases Jeruusalemmas, ütleb ilmutuse raamat, on 12 aluskivi, on selle kuubiku vundament, on apostlite nimed. See on Jeesuse Kristuse apostli nimed, see on terve see uuesti sünni alus ja siis see neljakandiline linn, mis alla tuleb, seal on 12 väravat ja seal väravate peal on iga 12 suguharu nimed. Sa ei saa neid kuidagi ära võtta. Kui sa võtad sealt ära 12 suguharu nimed, siis on mingi Rubiku kuubikusse lähed sa sisse, aga mitte taevalinna. See on kuubiku kujuline pikkus, laius, kõrgus. No seal on 12 väravat ja need on juuda suguharu nimed. Ja meie läheme sealt väravast sisse. Me ei saa nagu vastu minna.
aga me ei pea õnnistama Talmutit ja seda, neid asju, me peame aru saama seda, et kui Jeesus tagasi tuleb, siis läheb Õlimäge keskel pooleks. Seal põgenetakse seda kaudu, ta ütles, et te põgenete siis selle kaudu ära ja see linn tabab tohutu suur maavärin ja kui need tunnistajad hakkavad seal tunnistama Jeesusest, siis need juudid viskavad kividega, samamoodi kui Jeesus, seal on osad, on need Iismaeli sugu, nad ei võta kunagi Jumalat vastu, nad ongi nii kurjad, neid me ei õnnista, mitte ühtegi tilka ei õnnista neid kurjasi. Talmuti neid inimesi seal. Õnnistame Jaakobi sugu, uuesti sündinud kristlasi. Neid me õnnistame. Ja kui me oleme seal Jeruusalemmas käinud, me lähme sinna sellesse suurde, kus kohas see püha kodavat oli. See on kuradi meelevalla all praegu see ümmargune majakene. See on Abrahami kaev, mis on tegelikult eluallika kaev, Abrahami kaev on seal selles majas sees. Seal praegu on peal, on kurat koos oma inglitega. Ja. Seal on isegi uste peal teemonid, kaks teemonit on ühel pool, teisel pool. Ja me teeme väga hästi seda, me ei õnnista seda majakest, me oleme seal käinud neilmas seda, et kaob minema sealt see saatan. Et korista oma putka minema siit pealt, allika pealt. Ja. Ja, see on mõlemal pool. Ja. Et need on sellised asjad, et seda sa ei saa õnnistada kurjust seal, seda asja. See on antud paganatele sealt tallata. Et me peame aru saama, et me peame vahet tegema, keda õnnistada, keda mitte. Ja need on või ma ei tea, mis kõik seal on. Kõik need valitsused, olge nõus või mitte nõus, Nebuchadnezzari kuju, kõik meelevallad on kuradist, mis on maailma valitsuses. Need on antud kuradi kätte. Kui Jeesus oli kõrbes kuradi kiusata, siis kurat ütles talle, ta ei valetanud. Ta ütleski, et kummardu mu ette maha, ma tahan sind anda kõik need valitsused sulle. Ta tõi kõik kuningriigid talle ette. Et kui sa ainult kummardad, sest saatan ütles, et see on antud minu kätte ja mina võin anda, kellele tahan. Need valitsused ja meelevallad, kõik need on kuradi käes. Kõik need trambid ja asjad ja värgid, mis nad siin teevad. Hitler oli väga sõbralik. Kõik nad on kõik oma kasu peal, kõik need rahad ja värgid, kõik. Sõjad on raha, et saada raha. Kõik asjad on äri, see on business. Vot, seal oli, vaata, Sinderi nimekiri või vaata, kes see on, vaata. Sinderi nimekiri. Vot, see oli mees, tema päästis sealt juute välja. Tema tegi need äri, et neid müüa neid pomme, neid miine, mis pannakse sisse, sellesse katjuusadesse. Ta ütles, et teeme 2 milli rohkem. Vot. Ja tegi need ei mahtunud sisse. Kiilusid need kahurid kinni. Vaata, nii Jumal kasutab enda omasi. Aga kõik, kus kohas on selline tapmine riid ja asi, need on Nebuchadnezzari kuju on see, mis on, meie elame praegu varba ajastul. Minge Vana Testamenti ja seal öeldi Nebuchadnezzari unenägu, kus Daniel seletas selle unenägu ära. Kõik kuningriigid lüüakse laiali ja püstitatakse uus. Meie ootame uut taevast ja uut maad, kus elab õigus. Me ootame oma kuningat. Meil pole siin kuningat. Ja need valitsused, need kõik kõrvaldatakse. Ja Iisraelis me peame sellest mõttes ka aru saama, et meil kästakse vaadata Iisraeli. Vaadake puud ja kõiki puid. Ja siis muud. Esmalt juudid, siis kreeklased. Vaata. Et me peame vaatama, kui juudamaal hakkab midagi hakkab pihta, midagi sealt, see ongi meie see asi, tundke ära. Tundke ära, kui see puu hakkab seal õitsema, tundke ära, ma olen lähedal. Et kuradil on väga hea, et ärge enam Iisraeli pool üldse vaadake ja suunake üldse selle oma mõistused seal Hamasi juurde ja sinna juurde ja tänna juurde. Kui sa vaatad Facebookis neid inimesi, kes on hakanud juudi vihkajateks, kui sa seda vilja näeb ja nad kirjutavad, siis sa näed, et see on kurat on seal kohal. Olete tähele pannud?
kes juudi vastased seal on. Iisraeli vastased. See on tohutud metsikud, jubeda viljalised, nii et isegi mul tütar ütles, et kuule, kas need on kristlased seal? Ma ütlesin, mina küll ei usu. See vili ei ole üldse, et siis ta isegi panem tütar ütles mulle, ma ei tahagi kristlane olla, kui nad on sellised. Häbi teevad Jeesusele, muu mitte midagi. Ja, et me peame aru saama, et Pillega olen ma selles mõttes väga ühte meelt, et see talmutide värgid, nagu vaata oli, kui seal rääkisime täna, on. Et ja, judaism on kuri vaim. Vaat, judaism lõi Jeesuse rist, Kristuse rist. Ja. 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 Me alguses ka mõtlesime, et nad on siuksed pühad seal nii ja naa. Nad ei teagi piiblit. Nad ei loegi seda. Ja Jesaja kirja, nad on keelatud lugeda üldse. Jesaja 53 on keelatud lugeda neil. Nad ei tohi seda lugeda. Vot siuksed on nad. Ja neid ei õnnista seal. Me ei õnnista siukseid neid, kes seal märatsevad. Ja kui me seal Lestmaade pühadel käime, kes seal väljas lõugavad? Need samad kividega väljas, vaat olid lõugasid. Ja, nad tegid suured koosolekud ja need olid Jeesuse vastased olid seal. Ja, seal olid politseinikud väljas, nad olid plakatitega väljas, aga me sõitsime ilusti oma autodega sealt vahelt läbi. Oli ju? Seal, kui nad seal... Ja. Ja. Me seal jagasime, Marsil jagasime traktaate, teate, traktaate ja meil oli nii rõõmus, et väiksed lapsed tulid ja võtsid kõik traktaadid ära ja halleluuja, kiitus Jeesus, halleluuja. Pärast saime teada, meil on armas vend on juut ja Rivo on juut ja Rivo ütles niimoodi, et teate, nad õpetatakse juba väiksest peast neid traktaate korjama. Me raiskasime traktaatina. Me võib-olla loodame, et äkki kellelegi läks, äkki vaatab korraks. Aga muidu on nad õpetatud, Rivo ütles, õpetatud juba lapsest saadik, et kõik need, kus Jeesust räägite, kõik korjake käpa vahelt ära ja kohe läheb tulle. Vot, me ei teadnudki seda. Vot. Ja, et äkki keegi ja enne kui tulle viskas, et äkki Heebra keeles me läksime traktaatidega selles mõttes sinna ja seal isegi meid hoiatati, et see on teile, te võite sellest väga karmilt. Ja. Ja. Ära seda raamatut puutu, siis ja. Et selles suhtes on jah, et praegu piiblist tuleb väga selgelt välja, keda me õnnistame, me õnnistame Jaakobi sugu ja kogu lugu. Ja kui me siin õnnistame, et issand olgu õnnistatud Jaakobi sugu on ja vaimne Iisrael, ma nimetan vaimseks Iisrael, me oleme vaimne Iisrael. Uuesti sündinud inimene on vaimne Iisrael. Ja me siin kõik oleme, kes on uuesti sündinud, oleme juudid. Tahad või ei taha, sa oled juut. Jeesus, ja. Me oleme see, et kui sa oled juudi vastane, siis sa oled ise enda vastane. Et see õige tõeline juut on see, kelle süda on ümber lõigatud. Ja kui süda on ümber lõigatud, kes on uuesti sündinud, viljad on näha, et vana elu vihkab, siis sa oled juut. Piibel ütleb, et sa oled juudiks saanud. Et ta seal kirjakohas ilusti ütleb, et see ei ole eesnaha ümberlõikamine, et see on südame ümberlõikamine. Et nii palju siis, ma arvan, et sellega peame ühel meelel olema, seepärast, et see on Jumala sõna. See ei ole, siin ei ole, ja küsimus siis saab tuua, ja. Võib üle lugeda.
jah. Need on, jah. Sa proovid olla patu tundmist teha. Mina usun, et ja David Pawson usub ja kõik need õpetajad usuvad, et piibel on kirjutatud usklikele, mitte uskmatutele. Seepärast sa ei saa seda isegi lugeda. Ja usklike seas on inimesi, kes siin neavad. Kui mulle on öeldud, ustud. Ja näevad, aga mina ei õnnista seal tagasi midagi. Ma soovin neile meeleparandust ja ma võin isegi õnnistada, siis ta saab tulist sütt. Ja. Mina ütlen seda, et kui sa oled Jumala laps, siis on sul südames, keda õnnistada. Sa ei otsi tagasi mitte kedagi. Sa ei otsi taga, keda, oi, kas ma nüüd sind õnnistan või ei õnnista. See südames tuleb see õnnistamine. Ja see on mõeldud nendele, kes on Kristuses ja on mingisuguse jama kokku keeranud. Ühe korra ma küsisin ka Jumala käest, ma arvan, et mis on see tuline süsi, mis pähe pannakse. Ja see tuline süsi on Jeremias. See läks Jeremiale keele peale ja tal patt lahkus tal keelelt. See tegelikult toob talle meeleparanduse. See on põhimõtteliselt, see palub talle meeleparandust. See tuline süsi läheb pähe, siis sa hakkad aru saama, et kuule, ma tegin valesti. Tuline süsi teeb alati altari pealt midagi head. Ta hingil tuli see söö, ütles niimoodi, patt on lahkunud sust. Et tegelikult see teeb nagu head. Kristlasele võib panna. Aga kui sa paganat õnnistad, siis me selle põrguraamatust loeme Jumal keelas, ütles, et õnnistate nende kurjasi tegusi. Sest neil pole Jumala vaimu sees, nad ei ole uuesti sündinud. Õnnistus on teatavasti kirjas piiblis. Õnnistus on see, mida oma vaev ei lisa midagi juurde. See on õnnistuse definitsioon. Ja õnnistus on ette nähtud tegelikult ainult Abrahami õnnistus paganatul osaks Jeesuses Kristuses. Nendele on ette nähtud, et nendele on varaaidad täis ja värgid säärid. Seal on kirjutatud, et sõnakuulelikudele on õnnistus ette nähtud. Ja sa ei saa sõna kuulmatule õnnistust, siis sa annad aru sellest, mis tegid seal. Sõna kuulmatule õnnistad seal. Et sõna kuulmatust toob tabasid needuse. Jah. No õnnistus on definitsioon, et see on see, et kõik, mis sa teed, läheb sul korda. Ja kui sa õnnistad kurja inimest, on ja kuule ma lähen täna pargile, et anna mulle õnnistus kaasa, siis tal lähebki see korda, tuleb, varastabki auto ära seal. Seepärast, et õnnistus on ikkagi see, et sa julgustad veel juurde teda seal. Ja tanke õnnistatakse ja igast muid asju. Ja. Et kõige hullem on see, kui sul on autoriteet, eriti oled pastor ja sul on autoriteet õnnistada. Siis sa pead väga tark olema, sa annad taevas aru, mis tegid sinna all. Kellel sa sinna õnnistust jagasid? Ja mina palun hoopis meeleparandust. Meil kästakse palvetada valitsuse eest. Palvetage valitsuse eest. Palvetage, et vähe väiksema sarvega tuleb metsaline. Ja palvetame, seepärast, et Jumala käes on ju kuningate südamed. Ja me teame väga hästi seda, et Jumal vaata mõni ütleb, et ei, Jumal ei saa olla seal rüvedas astes sees tal, tema ei saa olla. Ütle, kas Herodes oli rüve? Oli. Kes rääkis Herodese kaudu? Jumal. Mis juhtus siis, kui ta Jumalale au ei andnud? Suri maha. Millest? Ussidest. Jumala käes on see süda. Ta võib kas eesel on püha loom? Eesel on rüve loom. Kes rääkis eesli kaudu? Jumal. Jumal võib igale poole, püha vaim on selline, ta võib igal poole rääkida, kassi kaudu ka rääkida, sulle teeb sul selgeks. Tal mitte mingisugune probleem ei ole. Et ei tasu Jumalat purki panna, et tema nüüd ei saa sinna või tänna.
ta on küllalt rääkinud väga prohvetlikult kellegi kaudu, kes ei ole üldse püha. Kui muud moodi ei saa, siis ta võtab kellegi ja räägib seal või muudab kellegi südant. Ja, et Jumal on selline. Üks kirjakoht, mis mul veel vaata tuli, mis ma tahan nagu seletada. Et teate seda kirja kohta, kunagi Jumala vaim küsis, isegi minust Veljo ütles, et ta mõtles seal, et mida ammu ma kuulsin, kui ta ka mõtles selle kirja koha peale, et vaim, veri ja vesi on üks. Vaata see kirja kohta. Et vaim, veri ja vesi on üks. Mina küsisin kunagi Jumala käest, püha vaimu käest, et mis asi see on. Tema ütles niimoodi, et isa, poeg ja püha vaim ja nad olid kõik Jeesuse sees. Nad on üks, nad olid kõik lihasse tulnud. Kui Jeesus maha ära tapeti, siis voolas ta seest välja vesi ja veri ja vaim läks isa juurde. Kõik kolm on üks. Ja tead, meil on ainult see kirja koht. Aga täna öeldi mulle, et see kirja koht on vanas selles peab olema see sama kirja koht, seal on midagi välja võetud. Seal on kirjutatud, et taevas on isa, poeg ja püha vaim ja maa peal on vaim, veri ja vesi. See on välja võetud nüüd. Sellest uutematest tõlgetest. Aga vaata, hoopis paremaks teeb. Siin peab olema sees. Äkki sa loed selle? Ja, see on Johannese 5 peaks olema. 1. Johannese 5.8. Vaatame, kas siin kohe on siin sellest. Ta ütles, et ja see, kes mul täna seda ütles niimoodi, et neid hakati põletama. Neid. Me peame väga seda vanat seda vaatama, et me siin vaata, üks kirjakoht on, kirjatundjate vale sulg on teinud valeks. Kui nad võtavad sealt natukene ära, Jeesus ütles ka, et kui keegi seadusest midagi ära võtab, siis võetakse elu puust ära. Aga see on nagu, vaata, kas siin on kirjas. No siin on niimoodi, et ja kolm on, kes tunnistavad maa peal vaim ja vesi ja veri ja need kolm on üks. Et on siin on niimoodi. Ja siin taevas, see ees. On eest ka. Mul on siis alates 7. salmist. Sest kolm on, kes tunnistavad taevas. Isa, sõna ja püha vaim ja need kolm on üks. Võt. Ja siis edasi läheb. Maa peal on. Ja kolm on, kes tunnistavad maa peal. Ja. Vaim ja veri, vesi ja veri ja need kolm on üks. Võt. Nägid see üks kirjakott on ära võetud? Taevas on vaata isa, sõna ja püha vaim ja maa peal on vaim, vesi ja veri. Ja need kolm on üks. Mis aastad oli? See on 200 aastat. See on jah, see on juba. Ja. Aga see on üli ja teada, vaata, et see on Jeesus kolmainu, Jeesuse sees, isa, poeg, vaata, ja püha vaim, Jeesuse sees, ja taevas on isa, poeg. Siin all tunnistab Jeesus oli siin tunnistaja, vaim, veri ja vesi. Seepärast ütlebki, vaata, et me kolm oleme üks, Jeesus ütles, vaata. Aga me ei tea, miks nad seda siit välja võtsid. Nendes asjades ei ole seda sees. Et jah, soperduvad natukene. 739 aastas on ka sees. Esimese, on see 5.7 ja 5.8. Et hea on teada, jah. Et Jeesus, vaata, kõik on nii täpne. Mis tõlge siin nagu siin on, et ma ei tea, kas 68 lamas on ka seal sees, ei ole või? Keegi ei ole või? Ei ole, jah? Juba sealt on ära võetud. See on ikkagi 38 aasta tõlge siin see. 38, jah. Et see nagu see Laarad põllu ja see siin, et ta nagu uuenud tõlge natukene, aga siin on see ikkagi alles. 68 see enam ei ole. 68 ei ole, jah. Et see 68 tõlge on natukene muudetud. Ta on muidu üsna sarnane 38 aastale. Aga väiksed ikka muudatused on sees, jah. Aga
tasub vaadata siis 1739, see on kõigile. ja no jah, see esimene piibel on tõlgitud nagu sellest saksakeelsest piiblist. See esimene eestikeelne piibel, aga see, üldiselt seda loetakse ka heaks. aga jah, et nüüd me teame, et siit kui midagi on, siis peab kaevama siit ka labidega. Siin tuleb kirimat tõlkida. Jah. Aga see kohe pilt on hea, vaata, et isa, poeg ja püha vaim, vaata mõned vaata, on ju rääkinud, et ei ole püha vaimu ja ei ole. Vaata see kirja koht on nii vajalik sinna. Vaata, need, kes ütlevad, et on 2 ainu jumal ja vaata sükst asja. Vaata. Sellel on nii vajalik seda. Ja on igasugust asja. Ja. Eks nad ongi tulevad vaata sisse undid vaata ja hakkavad seal eksiõpetust tooma. Aga näed, siis tuleb, kui nüüd keegi siukene tuleb, siis tuleb vana piibel ninallad viia ja siis seal on selgelt kirjas, et las nõusutavad, et kõik on ikkagi nii, et isa, poeg ja püha vaim on üleval taevas ja all on vaim, veri, vesi ja siis ei saa midagi enam seletada siin. Isegi Jehoova tunnistajatele saab ilusti öelda, vaata, et kus üks on, sõna on kadunud, vaata. Ja. Et teil on see midagi puudu, kus te tõlkisite oma asjad. Ja, aga kiidetud olgu issand, ma arvan, et täna me saime päris korralikult issanda käest tarkust. Ja et patuga semmimist ei ole, et pat ei ole meie boss on Jeesus Kristus, kes puhastab meid oma verega. Ja, tuleks tagasi panna. Vähemalt sinna netti.